Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чун вири шагьид хьанвайвал, эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда социальный, экономикадин ва маса рекьера виликди йигин камар къачузва. Хуьрера социальный месэлаяр гьялун, агьалийрин яшайиш хъсан хьун патал федеральный, республикадин, гьакӀ муниципальный программаяр, проектар уьмуьрдиз кечирмишзава. Ида вичин хъсан нетижани гузва. Чаз аквазва хьи, чи хуьрера эхиримжи вахтара гзаф куьчейра къир цанва, спортдин ва ихьтин майданар ачухнава, скверар эцигзава. Исятда чун авазва Агъа СтӀал Къазмайрин хуьре, Калининан тӀварунихъ галай куьчеда. Чна винидихъ лагьайвал, районда уьмуьрдиз кечирмишзавай программайрикай сад язва виридалайни хъсандиз дуьзмишнавай куьче лагьана конкурс тухуз им пуд лагьай йис я. И конкурсда гьа чун акъвазнавай куьче, Калининан тӀварунихъ галай куьче гъалиб хьанва. И конкурсда иштиракунин шартӀарикай, ида гьихьтин нетижа гузватӀа чаз лугьуда Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Низами Абдурагьманова. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Конечно, чун къенин юкъуз гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа и чӀехи хуьрерикай сад лагьай хуьруьн къене, и конкурсдин къене выигратьна и куьчеди, идахъ асфальт цана, ихьтин иер ачухвал авуна и куьчедиз. ГьакӀ сифтени-сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанзава руководстводиз районда и программа создавать авур. Кьвед лагьайди, и мягьледа авай инсанриз, вирида зегьмет чӀугуна чпин газдин турбаяр тир, шир яна, цагъамра кьунвай жагъунар, ахпа сеткаяр, вири квез аквазвайвал михьивал авуна, и куьчеди вичин ганвай везифаяр вири кьилиз акъудна, и конкурсда выигратьна. Гьаниз килигна и куьчеди къенин юкъуз асфальтни цана куьтягьнава. Чухсагъул халкьдиз. И халкь яшамиш жезвай куьчеда авай жемятдиз чпиз цанвай и къир ишлемишдай сагъвални гуй. Чпиз шадвилер ишлемишдайвал хьуй. Райондин руководстводиз еке тир чухсагъул, вучиз лагьайтӀа и йисуз, и алай йисуз чи программадик, и программадилай гъейри мад са шумуд программада, мад Къазмайрин са куьчени ква, гьамни яргъи чӀехи куьче я, почти 700-800 метр ава, гьадан, заз чидай гьалда, и са кьвед-пуд вацран къене цада, ва са куьче Агъа СтӀал хуьруьн къенени авазва. Ну, алай йисуз лагьайтӀа, чи хуьруьн къене лап ихьтин чӀехи вакъиаяр кьиле физва. Сад лагьайди, вири халкьдин фикир алай школадин фундаментар уже яна гъиле кьунва, гьам кьве йисан къене эцигна куьтягьда. Кьвед лагьайди, ина и цазвай асфальтар кьвед-пуд куьчеда, има почти 7 миллиондихъ агакьна и куьчейриз къир цунай расходар ийизва. Пуд лагьайди, вини анал чи территорияда милициядин идарадин здание эцигзава, има лап чӀехи объект я. А патахъ хьайитӀа чна гьа милициядин вилик квай 9 майдин памятник цӀийиз туькӀуьрна, обелискдал вири кӀвалахар кьиле тухвана, ине и мукьварал хьи анал чна ам ачухна куьтягьна ийида. Ахпа анал спортивный комплекс цӀинин йисуз гьамни квай пландик эцигуни. Ибур садрани тахьайтӀа чӀехи кӀвалахар хьанва и чи хуьруьн къене, Агъа СтӀалрин хуьруьн къене. ГьакӀ заз чидайвал, ина чӀехи пай чи руководстводин пай квайди, Нариман Шамсудиновича зегьмет. ГьакӀ чи жемятдин патай, чи халкьдин патай гьадаз чӀехи тир чухсагъул. Чаз аквазва, чи халкьди гьадаз къиметни гузвайди, вучиз лагьайтӀа вичи зегьмет чӀугвазвай инсан тир кимя. Чна умудни кутада, гьа ихьтин куьчеяр чахъ мадни жедайди, чи хуьруьн халкьди зегьметни чӀугвада, чтобы ихьтин куьчеяр генани кьиле фин патахъай. Са шадвилин хабар мад гуда за, Аллагьди сагъвал гайитӀа, къведай йисуз федеральный программадик и водопроводный линияр хуьруьн къенера авай полностью дегишардай программадик исятда чна письмояр кхьизва, гьадакай чаз райондин чӀехида Нариман Шамсудиновича вичин куьмек гуда лагьана, Аллагьди сагъвал гайитӀа, и водопроводный линияр чи куьгьне хьанвай тир, ибур аватӀа 60, 70 йисан вилик гъанвайбур тир, четинвал авай гзаф, гьадаз килигна гьа водопроводный линияр чна им чӀехи программада, чӀехи терм тир. Абур я къвезвай кӀвалахар, гьакӀ чаз вири инал кӀвалахай рабочий бригадайриз, асфальт цанвайбуруз, хуьруьн жемятдиз, вири ксариз чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Сагъвал гуй квез, куь чан сагъ хьуй. Инал куьне лагьайвал, райондин руководстводи еке тир кӀвалах тухузва. Са куь поселениеда ваъ, амай хуьрерани. И кардин тереф хуьзва, чаз аквазва хьи, чи хуьрерин агьалийрини, инал куьне тӀвар кьуна цӀийиз школа эцигзава лагьана. Ам чи кьегьал хва меценат Салман Бабаева эцигзава. Гьахьтин ксар куь поселениедиз мадни ава. Инал и кьилди куьчейрикай рахайтӀа, чун конкурсдиз иштиракзава. Гьа куьчеда яшамишзавай инсанри чпини куьмек гана кӀанзава, тушни? Аваз багъишламиша, заз лугьуз кӀанзава хъсан тир, гьа и зегьмет чӀугунвайди и куьчеда и Бедиев Рудик, Мусаев Виктор, Даир муаллим. Ибуру и куьчеда, чтоб выиграть авуна, и къе чпиз регьятвал хьун патахъай, особенно виридалай чӀехи зегьмет инал тӀварар кьур пуд касди я зегьмет чӀугунвайди. Амма халкьдини гьабуру вичиз куьмек гана. Конечно, гьар са мегьледа, гьар са кӀвале вичин, гьа ихьтин куьне лугьузвайвал, хуьруьн къене вичин мягькем итим хьайила, чи кӀвалахарни вилик фида. Гьа школани эцигнава эхь чи хуьруьн Бабаева, гьабуруни еке тир чухсагъул, конечно, гьабуруни куьмекар гана, гьа кӀвалах вилик кутунва, гьабуруни чухсагъул. Агъа СтӀалрин хуьр има вирида чизва шаиррин, алимрин, ихьтин тӀвар авунвай ксарин, зегьметдал рикӀ алай инсанрин хуьр я. Яни и хуьре ихьтин хъсан кӀвалахрилай, заз чиз, амай хуьрерин агьалийрини чешне къачуда. Чна умуд кутазва. Чухсагъул квез, сагъвал гуй, сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, муаллим Низамудин Исмаиловни гьа и Калинина куьчедин агьали я. Куь фикир гьихьтинди я и куьче къайдадиз гъун, къир тунилкай? Чухсагъул. И месэла лап хъсан, лап инсанар рази жезвай, инсанар вири шад жезвай и кӀвалахар акурла, гьахьтин кӀвалахар сад я. Аллагьни рази жезвай, инсанар рази жезвай. Ва куьгьне ктабра лагьанвайди я, чи район Терсеполда или виликди гьакӀ кхьенва куьгьне абуру ктабра. Терсепол шегьердал элкъвена лагьана. Чаз аквазвай гьаларай, гьелелигда авай дегишвилер вил вегьей вахтунда гьакъикъи шегьердиз элкъвезва. Лап лагьайла, агъа Новомакадилай башламишна винихъ авай вири хуьрер къвердавай шегьерриз ухшар жезва, аваданламиш жезва. И кӀвалахдал вири агьалийри шадвал жезва. Гьи и куьчеда асфальт цунал чнани лап чӀехи тир шадвал ийизва ва инал сифте рахай юлдашри хьиз лап рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава глава администрации гьуьрметлу Нариман Шамсудиновичаз, амай руководстводиз, и кӀвалах вилик кутунвай чи сельский поселениедин главадиз, Низами Абдурахмановичаз, и куьчедин агьалияр тир Рудиказ, а паталай Регьядиназ, и кӀвалах паталди чпик жедай зегьмет чӀугунвай ва амай агьалийрини чпик жедай маса кӀвалахар хьаначтӀа, гафунал кьванни зегьмет чӀугунва. Чухсагъул, чан сагърай чпиз, гьар са касдиз ишлемишдай сагъвал, шадвал, кӀвалера берекат, гьуьрмет, хатур артух жедай кӀвалахар хьуй гьа и цемент, асфальт цунихъ галаз. Низамудин муаллим, чи халкьдиз мисал авайди хъсан. Халкьдин къажгъан муркӀадални ргада лагьана. Яни куьчедин агьалияр сад хьана, гаф, чӀал сад хьайила, чаз аквазва къе гьихьтин гуьзел куьче арадал атанватӀа. Гьелбетда, райондин руководстводи куьмекни галаз. Гьакъикъи гьакӀ язва, кьил хьайи вахтундал гьакъикъи чун гьа кӀвалахдал чна гьамиша лугьузвачтӀани, шадвал ийизвай рикӀин къеняй гзаф инсанри, чӀехи пай инсанри, гзаф инсанри, руководство действительно Нариман Шамсудинович кьиле аваз, лап еке тир зегьмет чӀугвазва, кӀвализ чӀугван кьадар тийидай кьван зегьмет чӀугвазва райондал, район къвердавай цуьк акъатнавай багъдиз элкъвезва. Шад язва. Вучиз им язва, чи район язва транзитный район. Чи райондай хъфизва Кьурагь район, Хив район, Агъулиз, маса патан инсанар гзаф къвез башламишна чи райондиз. Чи район элкъуьрна кӀанда, гьакъикъи элкъвена ийизва ахьтин районриз. Рагьметлу Хуьруьг Тагьира лагьай шиирда авай тир, Дагъустанда тӀвар-ван авай шахсыз са хуьр я Ахцегьар лугьузвай. Чи район элкъвена белки сад, кьвед, пуд лагьай чкадал Дагъустанда тӀвар-ван авай кӀвенкӀвен районрин са район я. Вири къаматра. Гьам экономикадин, гьам культурадин, гьам амай маса социальный рекьерай. Гьа вахт гьелбетда чна умуд кутазва гьакӀ жедайдахъ, иншаллагь, гьакӀ жени. Низамудин муаллим, куьне лагьана, и чи район, ина са шумуд райондиз физ хкведай ихьтин рекье ава чун. Зун и кьара Кьурагь районда са ана хьана ихьтин са мярекатдиз фенваз. Валлагь, гьанал гьа жемятди, зун гьа и райондин векил тир чиг хьайила, абуру чал даже лугьузва квез пахилвал авуна. Куь райондилай тухузвай кӀвалахар авуна ихьтин, закваз кьван физ хкведайла, къир цунин, гьахьтин эцигунрин, экономикадин месэлайра. Зун лагьайвал, гьейранвал ийизва. И кардал за анал дамахна авуна ман, жув и райондин агьали яз акуна. ГьакӀни неинки са за, гьакӀ куьне, вири районди ийизвай кӀвалахрал заз чиз дамахзава, шадвал ийизва. Дамахвал ийизва, шадвал ийизва ва умуд кутазва чна исятда авай формада, исятда авай къайдада гьа икӀ йигиндиз и кӀвалахар вилик фейитӀа, гьукуматди и кӀвалахдиз куьмек ийизва, вилик кутунва. Действительно, культура чун патай атай инсанар чна мад тикрар хъувун жезва. Чи райондиз гзаф мугьманар къвез башламишнава. Идалай вилик даже къвез тийизвай инсанар. Даже Москвадай къвезва, Санкт-Петербургдай форумар жезвайди квез аквазва мукьвал-мукьвал, вот, Цмурдал фейи йисуз хьайи форум гьихьтин хьанатӀа. Шарвилидик пай кутунвай еке тир, чӀехи тир район я, интересовать ийизва даже, гьакӀ не только ада, по телефонрай, маса абурай ахтармишиз килигизва, гьи и район интересовать ийизва, вуч район я, идал икьван тариф ийизвай. Са рагьметлу чи чӀехи тир шаир СтӀал Сулейманан тӀварцӀи даже привлекать ийизва маса гьукуматрин инсанар, мумкин, со временем къведа. За умуд ийизва, ахьтин программаяр жеда чи районда, действительно, Кьасумхуьр ва Кьасумшегьер жедайдак умуд кутазва чна. ГьакӀ лагьанвайди куьгьне ктабра, терсепул авай чкада яшамиш жезвай инсанриз хъсан жеда лагьанва ктабра. Чизвай инсанри мумкин ктабрай перевод ийида, араб чӀалал кхьена. Ани вучиз хъсан жеда лагьана суал гузва автордиз, гьа ихтилат ийизвай. Гьа чкадик лагьана шегьер жеда лагьана. Им авай, действительно, авай дугъриданни гьакъикъат. Муаллим, куь гафариз къуват гуз лугьун за, и коронавирусдин тӀегъуьн аватӀани, са 10-12 йикъан вилик зал Кьасумхуьруьн паркуна гьалтна вад-ругуд дишегьлини кьве итим. Ну, чи жезва ман патанбур тирди. За ибурукай хабар кьуна, Крымдай атанвай туристар иниз. Чпиз СтӀал Сулейман тӀвар чизвалда, чпи гьа Сулейманан райондиз килигун патахъай атайди лугьуз, и паркуна гьалтна зал Кьасумхуьруьн. Дугъриданни, чи ада Нариман Шамсудиновича лагьайвал, Аллагьдин патай еке тир берекатар авай, еке гуьзелвал ганвай, гьар жуьредин майва, емиш, ам жезвай хъсан климатдиз, шартӀариз, лап лагьайла, хъсан шартӀар авай ихьтин район, им Аллагьди гунуг я чаз ганвай чӀехи. ГьакӀ хьайила и райондал сад лагьай чна ихьтин чкада чун яшамиш жезва, дамахдизва, чна умуд ийизва, гьа идалайни хъсан жеда, къвезвай инсанри гьакъикъи чухсагъул, аферин, Кьасумхуьр, Кьасумград, Кьасумшегьер лугьудай, гьа мнениедал атай инсанар хъфидайвал, рази яз. Чухсагъул лугьудай, культура, михьивал обязательно кӀанзавайди. Михьивал даже лагьанвайди чи мусурман ктабрани, Аллагь Таалади михьивал женнетдай атанвай шей я. ГьакӀ хьайила район михьи хьайи вахтунда, шегьерар, хуьрер аваданламиш хьайи вахтунда, инсанар рази яз амукьзава, настроение жезва, гьа или виликдай кӀвалах тийизвайди гена са хуьн кутуна куьмек ийидай. Чухсагъул мад сеферда лугьузва чна гьам райондин руководстводиз, гьам и куьчеда кӀвалахдиз куьмек гайи инсанриз, гьам сельский поселениедин главадиз, вири инсанриз. Сагърай, муаллим, дуьз гьакъикъи гафар я. Чухсагъул, куь чан сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, инал хуьруьн кавхадин тӀвар кьур ксарикай сад Даир Абдурагьимов. Районда авайдалай къецел гзафбуруз чизвайди я, вуч хъсан инсан, зегьметдин ветеран, чуьнгуьрердай устӀар я. ГьакӀни инал чаз лагьайвал, куьнени и кардик еке тир пай кутуна. Куь фикир гьикӀ я и? Чухсагъул. Чухсагъул. Квез салам алейк, райондин эгьлияр. Инал лагьайвал, зун санбарбуруз чизвайди я, и Къазмайрилай Агъа СтӀалрин, язвайди Калинин куьчедин и агьали. Иниз килигна, сифтени-сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанзава лап рикӀин сидкьидай чи глава администрации Нариман Шамсудиновичаз, ахпа и Низами Абдурахмановичаз. И чи магьледа авай Родик лап лагьайла, женг чӀугунвайди я, и ама чӀугун ама патал, асфальт цун патал. Гьаниз килигна, за вири зегьмет чӀугунвай ксариз, и куьчеда яшамиш жезвай халкьариз чухсагъул лугьуз кӀанзава. И куьчедиз, и чи райондин администрациядин главадиз за са кьве келимани кхьенвайди я. Гьамани кӀелин за квез. Им Нариман Шамсудиновичан адресдиз. Аллагьди гуй чандин сагъвал, тӀалабда за рикӀин шадвал, халкьарин арада садвал, абур гъана на чи райондал. РикӀ михьи яз, мезни ширин, акьул кьиле аваз дерин, бегьер я вун лезги чилин, дамахни я чи райондин. И чи магьледизни за са бицӀи гафар кхьенва ихьтин. Чин куьчеда ава гьуьрмет, гьар са касди чӀугваз зегьмет. Зегьметдиз куьн гана къимет, асфальт куьче мубаракрай. Кьилди заз лугьуз кӀанзава и чи Рудиказ, Рудиказ. Бул хьурай вичиз мални девлет, вири халкьар арада аваз гьуьрмет. Гьалал авуна чӀугур зегьмет, бахтлу уьмуьр хьурай кьисмет. Ихьтин гафаралди заз даже жагъизвач акӀ лугьудай хъсан гафар, икьван хъсан, икьван икӀ регьятвал авунва, вуч кьиле аваз, атана килигна, вири крариз желб авунва чи Шамсудиновичаз. Даир муаллим, куь шиир кӀелайла чаз гена хъша хьана, Агъа СтӀалрин хуьруьн агьалияз шиир кхьун, има тавуна акъваздай кар туш, лап хъсан шиир хьанва. Куьне санлай къачурла и куь куьче аквазва чаз хъсан хьанва. Кьилизани иер аквазва, къулайвилер хьанва. Куьне санлай и райондин хуьрера тухузвай и социальный рекьерай и кӀвалахриз гьихьтин къимет гузва? Зун исятда лап аламат хьанвайди я, икӀ гъиле кьуна, и кьилиз акъудиз вири крар, чухсагъул лугьузвайди я за гьа кьиле авайбуруз. Виридаз, виридаз. Гьама и асфальтдани икӀ акъваздай туш, къенлай тӀузни хуьн тавуртӀа, амма барбатӀ жезвайди я. АлукӀай цӀийи партални хуьн тавурла, кукӀвар хьана гадарзавайди я, хуьруьни са шумуд йисуз алукӀзавайди я. Гьаниз килигна, эхь, чаз асфальт хьана гила ябни тагун, вирида мусор, муькуьди ва ина идалайни хъсан озеленение жедайди къерехра. Даже мумкин за и зи адалди ина дорожный разметкани ава, машинар фидай чкаяр, инсанар, пешеходар фидай чкаяр ва аллея или там къерехар, обочина. Ибур, например, чна самбар ксар зи дуьшуьш хьанвайди я. Им зи хуьр я, им зи куьче я, юкь атӀана физ, мешать ийиз, чир хьана кӀанзавайди я гьар са касдиз вичин чка. Им за даже и менфят къачун и телевидениедикай арабир кутазва музыкаяр, тикрарзава йикъа 10-ра, хотя базарда къара садра и правила дорожного движениедикай ихтилатар хьана хьиз са 15 минутда халкьдиз гзаф менфят жеда. Им зи тӀалабун я телевидениедавай, и чи местный, местный. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Аллагь рази хьуй виридаз, ихьтин къара курай, шад. Гьуьрметлу тамашачияр, Айдемиров Такъидин я, гьа и куьчедин агьали я. Сад лагьай чна квез и куьчеда къир цун мубаракзава, квез хъсан рекьера ишлемишдай сагъвал хьурай. Квехъ гьихьтин фикир ава и къир цуникай, и куьче ихьтин къайдадиз гъуникай? Заз лугьуз кӀанзава, сифтени-сифте и кӀвалах рикӀел гъанвай глава администрации чан сагъ хьуй. И кӀвалах авунвай и абурувай я, дорожный участокар, гьабурун чан сагъ хьуй. Чаз и бахтар гайи, и рекьер туькӀуьрнавай, ихьтин услуги чан сагъ хьуй, чи рикӀиз рази хьуй. Гзаф хъсан кӀвалах я и кӀвалах, им тежезмай кьван хъсан кӀвалах авунвайбуру. Бахтлу хьуй, чан сагъ хьуй. Къир цана хъсан хьана куьче. Гила и хъсанвал хуьн авун кӀанда, яни зирзибил вегьена кӀандач. Хуьлена яд фидайвал авун кӀандач. Дуьз я. Куьчени хвена кӀанда. Хвена кӀанда, куьчени хвена кӀанда, михьивал кӀанзавайди я. Михьивал хьи вири кӀвалахар жеда. Гьам вирида чир хьана кӀанда, гьар гьаят вилик, рекье хуьре гадар туна, варазар авуна, гьа гадар ам дуьз жедач, яшавал кӀанда. Михьи, михьи, гьикьван хъсан къуьн иерна гвада. Ава, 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 чан сагъ хьуй. Хъсанвал хвена кӀанда. Хвена кӀанда, хъсан кӀвалах я. Сагъ хьуй, Аллагь, сагъ хьуй. Чпиди яшамиш жезвай зуьле вахахъни, вахахъ лугьудай гафар ава. Буюр, квез вуч лугьуз кӀанзава? Чпи чан сагъ хьуй, чи куьчейрин кӀвал атана, къир цайибуруз, асфальт цайи, адаз Нариман Шамсудиновича чан сагъ хьуй, зегьмет чӀугур Рудикани куьчеда авайди гьадинани, гьабурун гзаф абур чӀугуна зегьметар. Куьче хъсан хьанва, аялризни регьят хьанва, виридаз регьят хьанва, хъсанвилер хьуй чпизни. Къир цайи абур, рекьера чаз зегьмет чӀугуна дорожникри чанарни сагъ хьуй, куьлуь-шуьлуь кӀвалахар ама, къерехрай са тӀимил кьван гравий вегьенайтӀа генани хъсан тир. Амма михьивилер чна хъийида. Чаз аквазва инал куьне куь кӀвалин вилик цуьквер цанва, гьа идани куьче иер къалурзава. Чавай жедай чна кӀвалахарни хъийида. Гьа ихьтин кӀвалах и куь къуншийри, куьчеда авай агьалийри авунайтӀа мадни хъсан жеда. Вирида ийидайди я, вирида чан сагъ хьуй, вилик кутур абуруни, чӀехибуруни. Гьабуруз жедай хъсанвилер хьуй виридаз. Зегьмет гзаф чӀугуна Рудикани регьятдинани и куьче паталди. Вирида рикӀиз регьят хьуй. Куь чанарни сагъ хьуй, атана чун снимать авур.